Le yilali iEpifani eMatatele eMpuma Kapa. Kule lali kukho usapho lwakwaMngenela. Olu sapho lwashiywa kabuhlungu nguSikhumbuzo ongutata, umyeni, umshumayeli, umlimi, indodana nezinye. Ezantsi kwale ntaba kukho indawo apho iligqala lathi lawa khona, kanti lashiya intsebenzo kubantwana nophuhliso kwisizwe. Olu sapho lokhe ilitye kwindawo yexhwayelo ukuhlonipha eli gqala. Kanti inkonzo yesikhumbuzo iye yaqhutywa libandla lamatshetshi. Ubukho boobhishophu ababini kube lulutho kweli khaya. Yibongene inkosi athi kuye uYesu, ndim uvuko, ndim ubomi. Lowo ukholwayo kum udla ubomi, nokuba ebefile. Wonke odla ubomi ekholwa kum, soze afe naphakade. Ke wena ngaba uyakholwa koku, waza wathi kuye, ewe Nkosi, sendoyisekile, ndiyavuma okokuba wena unguye uKristu, unyana kaThixo, lowo umele kukuza ehlabathini. Yivangeli kaKristu le.
kwesihlandlo ke choir yasekhaya ndizawunika ivesi enye ndicele uBishop Majobe, the Thousand Bishop of the Diocese of Kahlamba, ukuba athethe oko kusenhliziyweni yakhe njengoko ke sekutshiwo. Ivesi enye okanye impostile, do you have got a preferable one? 251 ivesi enye impostile, right? 251 uBishop ucela 251. Yesu Kristu, siyakubulela uba ubekile enhlizweni zethu intshisekelo ukuba sikukhonza, sikudumisa, sikunqule. Sisakwenza oko Nkosi ngoliva ilizwi lakho, ukufundwa kwalo nokushunyelwa kwalo. Sincede Nkosi namandla wokuba sihlale sihleli kuye, futhi simanywe noyise nezwi lakho liphilayo uYesu Kristu. Amen. Cela ibandla lihlale phansi. Mandibulise futhi usapho lukaZibula. Ndibulela uThixo xa yenzile ukuba bacinge ukuba bakhumbule uSikhumbuzo. Ayibonge Nkosi. Wento yokuba uThixo lo uyakwazi ukumvikela umuntu noma ngabe sefile. Ayibonge Nkosi. Uthi apha lapho sifunda khona kuNkosi kwincwadi yeKings chapter 23 verse 2 Kings chapter 23. Apha uJosiah uyenza irenewal. Kuyavakala njengani? Uyenza irenewal njena is before the Passover, a celebrated Passover amaJuda. Kuyavakala. Xa efika kuNkosi nako kusinde baphila abantu bakaThixo ngenxa yokushumela kwethu. Bathandekayo namhlanje uSathane wadlala ecaweni. uSathane namhlanje xa uxabana nomuntu uvulela icawe pha athethe naye into afuna ukuyithetha. Axabane naye ahamba uvula ibakhe ibandla athethe into bathi ngiyavula wonke lamabandla. Kodwa uThixo yena wayengasibizelanga ukuba sizodlala amasigcoza amabandla. Wayefuna ukuba sishumele ivangeli abantu baphile. Siyabhubha nje bazalwane namhlanje, not a day goes by kungekho umuntu wesifazane obulewe. Alikho usuku olugqithayo kungekho umuntu obulewe, kodwa sithi sibulewe nje ukonakala khona ecaweni. Ukonakala khona emhlabeni. Kanti uThixo bethembe thina ukuba sibe ukukhanya endaweni ehlele kuyo. Ithi xa sishumela abantu bayibona indlela esishumelayo, babone noboni
uYesu aze ukuba sibe nabo. Ayibona Nkosi. And obubomi bohlala bukho ngenxa yokuba mna nawe siyakholwa. Kodwa sikholelwa ukuba sigcinakale kuma-four sides of the walls. Ayibona Nkosi. Sigcinelwe ukuba sishumayele ukuba sigcinelwe ukuba sishumayele ivangeli abantu baphile, umphakathi iphiliswe sithi ngenxa yokukhokhela kwethu, nangenxa yokholo lwethu, nangenxa yokukhuluma kwethu nokuthetha kwethu. Ayibona Nkosi. Sekhona emhlabeni, masisebenzeni bazalwane, abantu abakaThixo bakwazi ukuguquka, abantu bakaThixo bakwazi ukusinda ezintweni abaphila kuzo, ngoba sisekhona emhlabeni. Ayibona Nkosi. Siprofete izinto uThixo anokuzenza ngathi kusinda abantu bakaThixo abalimeleyo, nabantu abaThixo abahlaselwa ngamadimoni, ngisho namadimoni okufa namhlanje ukuthi ubusuku every day khona umuntu ofayo obulawa ngomnye umuntu. Ayibona Nkosi. Asukubambeni lokho thina ke sithandaze uThixo akasive. Ukhumbula ukuthi uAbraham naye wanxusa uThixo wathandaza. uThixo wathi hayi, xa kukhona nje abawu-50 yolisindisa, wehla waze wafika ku-10. Wabonakala ukuthi akho muntu. Nathi bazasikhona thina esithandazayo, ake sithandaze bazalwane, uThixo abambe okukufa okwangena, abuyise isimilo sabantu, abuyise isimilo sabantwana bethu, bakwazi ukuthi baphile banobomi obubonakalayo, ubomi obuzukisa uThixo, ubomi obuhlonela uThixo, ubomi obunenhlonipho. Thendekayo kangangoko, ngaphandle kwalokho isizwe sethu siyabhubha every day. Mayibonge Nkosi. uThixo alisikelele. Saqhubeka ngale nkonzo egameni likaYisele noNyana noMoya Oyingcwele. Amen.
Naba? Itulo naba?